Damaka ndakumba kile fero. Kya kalu vo kya gomena. Kya gomena. Kya kura vo kya makala. Kwendi baka dyako ndakunsumbila gazosa. Ya tiya vo ya nzizi. Ya nzizi. Ya lata vo ya nlangi. Ya nlangi. Yambula ndakumba kile maza. Mapompi vo mambulu. Mambulu. Manwa vo magyobela. Magyobela. Damarka katuko vava. Ya katuka monomo shivonge okuza kunkhatula. Katuko vava bulu. Kya mfuta vo kya vata. Kya vata. Nyau vo ngulu. Ngulu sekuvonda. Munkele vo mumbele. Munkele. Wavononga vavumu vo vantu. Fadia ngonkakako. Wankento vo wayakala. Sekubundila munasesa. Wautu kya mumvumvu vo kya ba. Ke mambuta vava kwa monu Makwa. Ale katuko vava. Wautu ya distância katuko vava ya 5 metros vo ya 10. Wautu kyoke papa kimfwankanda vo lega sikita bako.